Maiteípa, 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 mba'éichapa che angirũnguéra, kóina añembojajýma pene rendápe ko tembiapópe hérava hína Ka'ay ha Torá. Mba'éichapa maitei joaite pojopy ñande abrazo rompe espalda'i enterovetévape g̃uarã, péicha ñañepyrũ ñane rembiapo ko aragua maymáva Roet Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel Táva Juram, Itapúa Paraguay guive. Si, Fran guive jajepytaso hína ryke'ykuéra penendie aguyje añandu porãitei pejepytasoha chendie aĩ ndatrivaicha añórõ oĩta. Hetaiterei oĩ la ohendúva la programa. Felicitaciones de aquí para allá. Avy'aitéiko. Opa la mba'e tío ymaguaréicha la este ñaha'arõ arã dos tres meses la respuesta. Mba'éta yma carta pe envia la radio-pe la escribía carta ha envia la emondo la radio-pe. Ha ejapysaka la ijaudiencia heta ndoléi oĩ hasýpe hasýpe hendu sapy'a la nde saludo olee sapy'a la locutor ovy'apa lo mitã radio máta no ko'ág̃a tu al toque ja jasaludapaite oĩ la oĩva. Hablando de saludo ñande oĩ ñanerendúva YouTube enterovetévape g̃uarã gracias mante peike haguére upépe. Pejapysaka ko programa Ka'ay ha Torá rehe ha avei ha ni ndaja'esái ko'ã ñanerendúva hína Radio Guasa rupive ñag̃uahẽ chupekuéra hína ipombyry ha'etéma pumbyry popegua iteléfonokuéra icelular-pe ñag̃uahẽ hína Radio Guasa ha'etéma jopói oho chupekuéra jaguejovasa. Jopóiramo, jaguejovasa. Bendición de Yahweh como regalo para todos ustedes. Nde ha he'ẽ, mba'épi ñande resaráita pio ñane hendurakuéra este ñane rendúva hína Messenger, Saludo para los, sí, escucha de todas las naciones, Paraguay, isarambi, isarambi Paraguay, sí, paraguayo de aquí para allá, Messenger-pe ñaĩ avei. Omosarambi lo mitã enterove umi omosarambi ave Messenger-pe hína ñane rembiapo aguyje peẽme pejapo haguére ko'ã mba'e. Ha este pejopy atu chéve ndaipóri problema mba'éiko che chepochýta he. Ha no ha og̃uahẽgui che ahí la mensaje ha revisa la Messenger-pe ha aabri la video'i ha ka'ay ha torã. Ndachepochymo'ãiva ndaiko mba'éiko chepochýta no péva pemosarambi atu. Enterovete ñanerendúva hína Messenger-pe. Heẽ, oĩ ahí ohendúva Messenger-pe che. Mba'éiko. Upéicha rei ñañehendúne. Héẽ ha bueno ha napépe ñande oyente-kuéra Facebook pegua, aimetete ñande desayuka. Upépe ja listoma. Héẽ. Entonces, hablando de Facebook, jasaludamína aguereko la héra hína Silvina Rodríguez. Héẽ. Ha'e amo tetã ambue España-pe maldición hína, upépe ñanerendu hína, mayma voi ñag̃uahẽ. Ha angete ha'e akue, máiko oimo'ãta ka'ay ha torá ñaime Argentina-pe, España-pe oĩ ñanerendúva Brasil-pe, sí, jareko reporter, ha la pinta che. Ha este, ja Paraguáipe katu ha'éma peẽme la ne'ĩ ojechavisa lo mitã la este kokueve ombia che mensaje kuri ha Ne'ĩ achavisa la héra aporandúta chupe la jag̃uahẽma hína la Cháko. Ja jaiméma hína la ijapellido la che hesarái péro he'i chekui la heraha este Israel ko héra hína malicia la kuimba'e ñanerendúva hínagui chaqueño. Ha este ha'éngo ombia jey umi audio ahí omosarambi. Ha la ijapellido la nachemandu'ái voi menonita hína. Ha dos pio hína, y la otro tu nachemandu'ái la no, o sea que no oñeidentifikái che la héra. Pero he'i aikuri la Chákope ha ohenduha hína. Y bueno, este, ñag̃uahẽ sapy'a, ñag̃uahẽ sapy'a los amigos. Maimína edición 63-pe jaikéta avei. Nde pehecháiko ryke'y ñande ñande especial de a video edición 60 rehegua. Ndevaro. Pastor Sergio, ivaléko kuimba'e sa, imba'emínte ñame'ẽ chupe. Ojapokuaa la video umía la mba'éiko la asaludáva guare la 60 jahopyty ogua'o pu'ãmba la gente ojepopetepa osiflapa nde. Ha'ete Cash Luna la oñemboete ahí. Gloria Yahweh. Eh, mira, calidad-ite. Eh, outa lo oĩtame video iva. Espectacular, edición 60 peguare, nde che mandu'a ani ohasa che hi'ánga ha che malagradecido he'i che he'imahína. Ha bueno, upéicha ja'éma ñande aguyje ahí Pastor Sergio-pe ojapo haguére ko'ã tembiapo omosarambi haguére hína ñande ñane pytyvõ upéicha hína. Congregación Betel, ha'etéma Congregación Betel ha'e oreko la ivideo'ikuéra ahí ahecha jepi che, omoĩ la me gusta'ikuéra ha mba'e. Ha sí, congregación Betel-pe aike upépe ha upépe oĩmba la inúmero ha ha'éta nde teĩ kósa. Ha'e ome'ẽta peẽme la chéko nda'ekói la video-kuéra nda che celular-pe ndakatuvéima akumula. Héẽ, ndakatuvéima apila ang̃uaty peve. Ha'e katu computadora-pe atýra oreko hína. Peñemongetamína hendie, peheka la inúmero guive ha este ombohasáta peẽme ha'e la video. Oĩetéma. Este, ha péicha avei, Silvina Rodríguez ha ñanerendúva hína táva España. Pues por allá, por España, pues aquí, hombre, no, tío, he'i oĩ ñande ha'ekuéra. Ha'etéma hína. Saludo cordial entero está oime oĩvéta hína péa ha'e omongorrérõ ko'águi oĩvéta otro paraguayove ñanerendúva hína guéve. Ha'etéma. Ñaiméma upéicharõ Brasil, ñaime España-pe, paraguayo en Brasil, paraguayo en España, paraguayo en Argentina ñanerendu hína. Tres naciones, maimína, karai ha torá oñag̃uahẽ. Ha oĩvérõ otra nación-pe, Chile, Chile, aimete che sarái, Chile, oh, sí, Chile-pe oĩ ñanerendu ahí, ñag̃uahẽ Chile-pe, de bárbaro. Cuatro naciones, cuatro naciones-pe ñaime karai ha torá, moõpa paraguayo oĩ hína. Oĩta paraguayo, ha'e oime nde, máiko oimo'ãta ha ja moõ moõpa oĩ ñane retãguakuéra. Oĩetéma ryke'y, mba'etekóiko jaha hese hína, Estudio de Gálatas, edición número 63 lo mitã, eso era. Jakái ukuévo. Aníkena lo mitã este ñande sarái katuete, katuete. Más 595 985 162 975 pe. Upéva ñañatõi ñane teléfono ñambou hag̃ua la ñande pedido de oración. Jareko día de oración, ayuno, vigilia. Aníkena lo mitã ñande lucha'i jareko upévi ha ñañeñandu ñane año mba'e. No, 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 no. Ápe oĩ peteĩ servidor obatallasea penendie. Ha'etéma. Pemboysérõ pende ñeporandu, ndaiporiete problema. Pejyresérõ consejo'i, perukasérõ la pende ofrendami, pende sedaka, a la pinta. Ñañobendeci hag̃ua aja. Qué bueno che. Igusto la péicha che amigo la en armonía. No, ndaiporivéi ko'ág̃a che ja'óva hína oñekalma hína lo mitã. Oñekalma. Che py la che ja'oiteírõ lo mitã ajyure pychu'ekue la versículo bíblico la upe rire ijarhél hag̃ua che. Ijarhél, ijarhél mbovy oruka che la versículo bíblico la upéi katu he'i che la ajavyha moõpa. Ha upéi katu che ja'osérõ ijahechórõ che ja'o hag̃ua con sentido. Bola péicha ndeja'opareírõ ndéi, ni jaguágui ndovy'ái la eja'opareírõ. Bárbaro, o sea, oĩ oĩ peichagua persona. Ha'e otopase oĩ ndeja'o hag̃ua, eh, no, oheka oĩ nde lado. Eh, chamío, ve, ne, che rendyva jeve michĩmi na, na ichara'imi haguére, upévare ha'e ipochýgui ndeja'o nde. Este, cada carácter oĩ, o sea, eh, péicha lo oĩta. Mba'éiko ha'éta chupe aja. Péa péichante arã oĩ he'i la hendyva oipe'a yke hague. Upéva soluciona jeýta. Oĩetéma. Ha'etéma, bueno, ome'ẽmante la che hendyváre jepuka lo hermano-kuéra. Eh, jaike atu ko'ã ñande estudio-pe. Gálatas capítulo 4 oñeime. Maimína, o sea, versículo 8-pe jaikéta ko'ág̃a. Igusto'imi okokevéinagui la este ñane comentario opa che a ndaiporivéima avete nde'ivéi che mba'evete la ni nañeconvidái moõvete jey la hag̃ua la pe bautismo rehegua opaite oki'ĩmbaite lo mitã ndaikuaái che ombyatýtapa evidencia o oñetranquiliza o orreconocéma. No, ndaipóri. Ha che ajerurékuri chupekuéra, Peru che teĩ nóta ápe, la pende pa'i o la pende pastor ofirma va'ekue, o la pende presbiterio, ha upépe che aháta, ha upépe ñañemongetáta, ha upépe jaavríta la Biblia ha jaanalisáta ha ame'ẽta peẽme la prueba. La mitã ndojebautisái, ha ndaikaraíri ha nomoñapymíri ha ndojapói voi. Jepéngo hikuái upéva péro otra kláse po'aíngo ojapo. Ha la Padre, Hijo y Espíritu Santo-pe ndaipóri la ikarai akue la oñeñapymi akue la Biblia, ndaipóri. Ha este ndag̃uahẽi che ni peteĩ nóta, ndaipóri opa rei. Ha este ojahasa otro témape ndéma ko'ág̃a pe amóva. Y bueno, pues por lo menos ya jaavisa porã chupekuéragui ha ya. Oñetéma. Upéva kurive ko kueheve lo mitã kavichu'ícha ovevepa ivi la ipochy la oimo'ã che ajapo herejía-gui. Ha entonces oĩ oho oporandu la ipa'ípe ahí, sí, oĩ. Oĩ oporandu va'ekue ha inclusive o este oconsulta la hikuái la isacerdotekuérape, la ireligiónpe, la ciertopa la upévape che ha'e akue, la los padres de la iglesia cristiana católica pa la ocambia akue ha si. Chami oĩ oĩ prueba, por lo menos ha'ekuéra upéva pe púntope ja oñetranquilizáma. Ha pe umi otrokuéra katu ndaikuaái mba'éva la itéma, no, no, nacherenoivéi, nacheavisavéi, no, noenviái chéve mensáhe, ndaipóri refutación, ndaipóri mba'eve, opa. Por lo menos oméne orovia hikuái, oméne oheka evidencia, quién sabe, allá. Ja'e ja. Muy bien. Ave jaike, he, Ndekatúi, upéva versículo 7, 4, 7 pe, ko'ág̃a jaike 4, 8 Gálatas. Mba'épa ñande 4, 8 de Gálatas-pe hína? Ko'ág̃a jarrepetieteígui la, chéko siempre ajapo jey introducción py la más o menos moõpa jaike, moõpa ñañepyrũ jey. Héẽ, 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 upévango Ñañemongetákuri héẽ péa ko ne'ĩra jey ndaipóri ai respuesta péa 4, 4, 5 de Gálatas mavave norrespondéi chéve kuri. Héẽ, péicha ajapóta ipregunta kuri upépe la oĩ he'i akue py la ha'ekuéra redimido por la sangre del Cordero he'i kuri. Ha che aporandu chupekuéra la ha'ekuérapa redimido realmente o ndaha'éi porque la redimido ha'ekuéra oacepta la ha'ekuéra otragrediha la ley. Héẽ, ha la he'írõ chéve no, onega entonces el sacrificio del Mashiach. Ndaipóri mba'eve ai. Héẽ, ñetranquilizapaite hína lo mitã. Oĩetéma. Upéva kuri Gálatas 4, 5-pe. Héẽ, ha péi ko'ág̃a jaike 8-pe. Péango he'i ápe añetetehaitépe ha'e peẽme ymaiteve guare, he'i. Peẽ ningo ndapeikuaái amoguare Ñandejára Jaguépe, he'i. Peservi va'ekue umi ndoguerekóiva por naturaleza pu'aka, poder, péa hína, oje'e hag̃ua chupekuéra ha'ekuéra avei mba'ejaraha, dioses, mba'ejára, dioses. Ciertamente en otro tiempo, péa Reina Valera, no conociendo a Dios he'i, servíais a los que por naturaleza no son dioses he'i péave. Upéi ñande este, versión israelita-pe he'i, Sin embargo, en otro tiempo, cuando ustedes no habían conocido a Elohim, le servían a los que por naturaleza no son deidades. Peve ya, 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 ya leemos unos cuantos versión. Mba'e la oiko ápe, mba'e la he'i el apóstol Pablo hína, mávape ápe la oñe'ẽa. Obviamente que eran a lo, a, a, oñe'ẽina umi gentile-kuéra oñekonvertía al Mashiach-pe, obviamente oñe'ẽ chupekuéra, porque la, este, con, la contexto-pe capítulo 4 ha la upéi jaleepátavo, jatopáta hína oñe'ẽ chupekuéra hína oreko hague otro, otro oreko hague hikuái omyataindy, oonra, ombodía, ofesteha hikuái otro dios he'i, otro ijára he'ive he'i. Ha apóstol Pablo he'i chupekuéra, no, he'i chupekuéra ndaha'éi péicha hína he'i. Porque la oho rire oñe'ẽ kuri umi judío puroitévape péva ko ndojopytymo'ãi porque la judío, judioitéva ha'ekuérango ndorekói, ha'ekuéra solamente oadora Yahweh-pe. Solamente ha'ekuéra oadora Yahweh. Entonces pépe japilla que péva ko parte avei ojeexpresa hína netamente a los gentiles que fueron injertados a la ciudadanía de Israel a través del sacrificio del Mashiach. No, no, noñe'ẽina gentil pagano, porque la gentil pagano ne'ĩra oñeconverti péta mba'éicha he'íta péva ja, péva umi oñeconvertíape he'i. Una vez que uno se convierte de su paganidad, deja todas esas prácticas paganas, Ha upéicharõ ja ndaha'evéima gentil, ndaha'evéima gentil pagano, aja, ndaha'evéima peteĩ ndoroviái la ndorovia porãi ha ndojapói la Yahweh he'íva, o si no he'i el apóstol Pablo ciudadano israelita. Pati omoĩ jatopa, Efesios 2, 12, 13. Romano capítulo 11, versículo 17 ha versículo 24. Ja olivo ka'aguy kuri ha ko'ág̃a ñañeinhertáma la olivo natural ha'e Israel rehe aja por el sacrificio del Mashiach. Entonces, este, eh, ápe noñe'ẽi hína la gentil eh, no, no conoceía ni la Torápe, no conoceía la mandamiento, no conoceía este, eh, Yahshua-pe. No, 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 no. Ápe directamente he'i chupe, justamente katu he'i chupekuéra, peẽ péicha akue, he'i, también mba'épa he'i chupekuéra. Eh, peẽ péicha akue, peẽ otro tiempo-pe, he'i, peẽ pagano guare, eh, gentil guare, gentil pagano, eh, eh, ndaha'éi kuri, eh, upéva he'ise hína ndaha'éi kuri israelita, noiméi kuri la pacto-pe, eh, nokonoséi kuri Yahweh-pe, pero oreko hikuái, opractica hikuái otra doctrina, eh, otro culto ndaha'éi Yahweh-pe g̃uarã, gentil pagano. Muy bien. Iprofundo'i hína la ko'ag̃aitépe jaanalisáta. Voi ko oĩ la he'íva ijehe la oikuaaha la Yahweh-pe hína ha ndojapói la culto Yahweh-pe g̃uarã añónte. Oreko culto ótrope g̃uarã, oreko culto péape g̃uarã, culto amóape g̃uarã, festividades péape g̃uarã, santo ára amóape g̃uarã. Ah, que la paganidad. Gentil pagano, lo siento, gentil pagano, jepe ere ndejehe cristiano. Ni upévape, ni, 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 ni jepe ere ndejehe Yahshua Chéko Yahshua discípulo o chéko Yahweh ra'y, péro nde embyarete eiko ótro, ótro pu'aka, ótro poderóso, nde jeroviaháre, ótro dios, ótra deidad, ótro, ótro abogado, umiakuéra, che abogadito'i he'i oĩ alguno, ha porandúta nde Yahweh-pa oacepta upéva. No, no, no. Nde pagano guéicha. Mba'éichata nde peteĩ solo poderoso, ultra poderoso, omnipotente g̃uarã he'ise, omnipotente, omnipotente. Ndaipóri ha'éicha ipoderosoitereíva, ndaipóri ipu'aka hese. Eh. Ha ha'e ome'ẽ ipoder la ita'ýrape. Eh. Ha mba'éichata ñande jaikóta jaipojareko ijyképe jaroviáta la Yahweh-pe. Eh. Ha jarekóta la ijyképe la otro abogado. Ma, upéva peteĩ puerquesa che disculpa che amigo, anive umía, umía umi ta'anga, umía ni, nírõ la upe San la Muerte gua'u puerquesa, Yahweh lo reprenda. Esas son porquerías. Umía nde erekói ni, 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 ni ñembojaruhápe. Mba'éicha piko aipo muerte santota. Péro che Yahweh, peteĩ orúva nde desgracia nde rógape hína. Héẽ, sí, héẽ, peteĩ orúva nde maldición nde rógapýpe ha nde myatãindýta ha, héẽ, ipoderosoitei, milagroso. Ejehágui che! Ha la Yahweh pio mba'éva? Maimína hecha, ki, moõ pio oguereko la ibárba che. A ver. Ay, ay, ay. Maimína che amoõita onohẽ ha'ekuéra ko'ã esa ala, ala ha Satán mba'éichapa oreko la isecretario-kuéra aja. Eh, no, oñeme'ẽ ndaje che ome'ẽ che oteĩ macumbero péva porque péva ipoderosoitei pévape ha'e oconseguipa che jaypa nde trosáta. Nde trosáta en el nombre de Yahshua HaMashiach nde ejeha la upéva la pa ha, che onantendéi mba'éichapa aja. Ha'e oñe'ẽ nde ere che oroviápa la Yahweh umi así he'i orovia. Eh. Ha pe katu nimbo ha'e Fero oreko peteĩ altar ha oreko pe la isan la muerte. Eh. Maimína hína. Oreko la igauchito Gil. Eh. Umíape omoĩ pe nohẽ. Moõpi he'i la Biblia-pe ñande umía jajapo va'erãha. Justamente upéva la el apóstol Pablo he'i ave, pa, peẽ he'i ko'ápe umi oñe, oñekonvertíva, peẽ péicha akue. Eh, pero ko'ág̃a peẽ oĩ la upeichaguáiti. No, tuichaháicha, no, Ñandejára, Ñandejára he'i, pero ha'e oreko San la Muerte, ha'e oreko Gauchito Gil, ha'e oreko péa, ha'e oreko amóa, eh, a las pintas, oreko Buda, eh, omyatãindypáicha la oĩva. Ha nosẽi misériaicha, ndokuerái voi, hyerakuvéva opa, ah, takíma. Bárbaro, o sea, ruvicha, ave un mateve, pea, gracias, gracias, gracias. Te, pea, ñamoĩta chupe ko'águi, ah, menta'i. Brrr, che mbohy'ái pipaite ko'ã, che. Qué bárbaro. Aguaimína che aha. Ha péa ningo la ko'ág̃a pe oipuru apóstol Pablo-pe hína Yahshua ha oñe'ẽ ñande hína, oime ande hendu ko audio. Ha oime reko gua'u hína upéi la gauchito Gil kuéra. Taha'e la ha'éva ta'anga'i ha la emo incienso, emyataindy ha la pe San la Muerta tu peor. Mba'eichaguáiko San la muerte. Háke ra'e, que Yahweh lo reprenda. Héẽ, ha'e oru nde desgracia hína. Mira ndoúi iporãma kumbéro, mba'éicha kumbéro. Ne ñeme'ẽpe en cuenta mávama oĩpa ome'ẽ nde hína la umía. Nde kue jove eru eti paje apoha raitýgui. Mba'éicha piko upégui erúta ikósa iporã. Héẽ, no ome'ẽse el maestro sultano, héẽ, de la astrología no sé de dónde, héẽ. Nambre ou voi amo Brasil ruguágui, héẽ. Upéva peteĩ último Satana rembiguái. Ha upévango ome'ẽ ndéve upe ta'anga'i gua'u, upe talimán, lo que sea, la ere eréva, trapito'i no interesa. Ita vera, héẽ, nde ju emoĩ pe myataindypa, héẽ, no, no, energía positiva. 50.000 demonio ou parapykuéi. Porã nde energía positiva, héẽ, neresẽvéi chi'ĩgui. Socorro, cha, nde katuve epaga ne cuenta banco-pe. Ojepe'áta tã la erekóva. Héẽ, ni almacenero ma nomañasevéi nde rováre. Héẽ, no, pues ha'e ndikatúi oku'e ita makumberokuéra ome'ẽ chupe, astrólogo ndaje ko. Héẽ, nambréna, ome'ẽ chupe Paido Santo mba'émbo, Brasil-gui ou va'ekue mba'émbo, peteĩ valetei nambréna. Héẽ, ombojahupa chupe yvotýpe he'i. Héẽ, oñohẽñohẽ hese gallo rykuere, este gallo ruguy he'i. Moõta umi aĩ la Biblia. Desastre, una porquería. Porquería ve, oñempatuka chamío nene rópe Ñandejára rovake. Peteĩ ñarrepenti ñande. Ha imombopaite umi porquería erekóva peve. Ehechasérõ la bendición. Jahue contrapepaite ko ejapo. Emañamíntena Éxodo capítulo 3 versículo Éxodo capítulo 20 versículo 3. 4, 5. Mba'épa he'i nde Jahue? Justamente umíva nde ejapo ñarã. Umíva no, ha'e iceloso, mba'éicha umi nde eréta nde juru tuichakue ja, no, che arovia la oexistiha la creador, que oexistiha la Ñandejára, pe amóa, la Yahweh, que péa, pero sin embargo erekopaite umi porquería. Umíva oru nde maldición ryke'y. Mba'e he'i Yahweh upépe hína? Simplemente peteĩ ta'anga nde embodia haguére ha eservi haguére pe ta'angápe ejapo haguére chupe culto he'i. Héẽ, hasta la cuarta generación tyeraku ha maldición oĩ hína. Aichichára umi ne familia inocente ári entéro nde ejapopa la emosãmbipa la porquería. Nde, nde, esemína upéva ipechi'ĩ vida. Ejehejána. Nde ta nde, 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 evy'ápio nde la eikuaáma la verdad ha ehecha pene familia mía hasypa. Nosẽvéi chi'ĩ vive, mitã anga pobrecito. Eh, no porque ne mataindýsa la muerte, no porque Chito Gil, no porque Paido Santo ome'ẽ chupe, no porque oreko reliquia, no porque oreko péa, no porque ama, nambrena. Henyhẽmo la nde koty la emyenyhẽmbátavo nde asue. Jehána che. Maimína, mba'épe upéva. Jajeha en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ndaikoteĩ mba'evete myataindy. Moõ he'i ñande la Biblia ne myataindy arãha la cosa. Moõita osẽ upéva. Ápe he'i el apóstol Pablo, peẽ péicha akue pagano akue he'i chupe. Pero ko'ág̃a upe peservi akue he'i por naturaleza ndaha'éi akue, ndorekói akue poder. Mala por naturaleza orekóva poder. Upe Yahweh voi ome'ẽva chupe poder. Por ejemplo, Yahshua ha'e por naturaleza oreko poder porque Yahweh ome'ẽ chupe poder. Peteĩ ángel, ñande ndikatúi ñamyataindy teĩ ángel-pe, ndikatúi ñañe'ẽ chupe ñañemosanto hese. No, ni la Biblia-pe ndaipórigua. Ni una parte che ndaipóri. Ha'e por naturaleza oreko poder. Mba'ére la por naturaleza oreko poder? Porque peteĩ orekóva poder sobrenatural único que es Yahweh ome'ẽ chupe la poder ojapo hag̃ua Ñandejára voluntad ndaha'éi nde emaneháta chupe nde gústove. Nde peteĩ ángel-pe nderemo'ãi, ejapo che péa, ejapo che amóa ha amyataindýta nde, ha'e nandeaceptamo'ãi voi. Ha cuando aceptamo'ãi oĩne la upéva, porque ha'ekuéra oreko orden de Yahweh ha'ekuéra no, no ndikatúi ojapo upéva. Pero má, má la oñemo'ángel gua'úta de luz ha ojapóta nde umi favor. Aje'i nambi kapácho, ha Satán sino idemoniokuéra. Héẽ. Ha nde eimo'ã upe ta'anga'i erekóva la ojapóva nde la milagro. No. Ha'ekuéra ndorekói orden, ni un ángel ndorekói orden. Héẽ. No, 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 nadie. Héẽ. Nde obedece hag̃ua nde. Ha'ekuéra obedece orden de Yahweh. Entonces, nde eñemoĩ porãvo Yahweh-ndi, nde ecumplívo la mandamiento, nde ejeroviárõ Yahshua ita'ýra sacrificio-re, nde eimérõ arrepentido, ha'e ordena la ángeles-kuérape ojapo hag̃ua nde la favor. Hmm. Ha noikotevẽi tataindýre. No, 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 noikotevẽi mba'evete, gratis. Ni tataindy ndegatamo'ãi. Ndaha'eiete hína la umi religión-kuéra ombo'éva nde hína la nambrena incienso, ykarai, planta aromática, incienso aromático, mboýpio la egastáta ta'anga'ípe g̃uarã. Ha Yahweh-pe katu ni ni Padre Nuestro. Qué bárbaro. Qué pucha, cha. Péva. Paraguayo he'i voi, opa ñasẽmana ko'ã vicha. Qué bárbaro. Ay, ay, ay. Ha mba'éna la apóstol Pablo he'íva? Opa ko la he'íva hína ha'e pe 4, 4, 9. Ko'ág̃a peẽ pekonose porãma la Yahweh-pe he'i. O sea que Yahweh oñekonoseka peẽme he'i. Ha mba'éicha piko umía la pejapopa jey umía umi mba'e che guatamína lo mitã oĩ jey oguevi akuégui che. Okonoséma la poder de Yahweh oñarrepentipáma osẽma la maldición-gui. Héẽ. No, iñakãrakuete jey oñemboligaliga ha anambre oho jey ojepoi jey la kure la itujupápe ha la jagua oho jey ho'u la ivómito. Guákala, héẽ. Guákala he'i mitã'i. Héẽ. A la pinta cha, no, napetĩvi, o sea, jajehehamína ko'ãgui. Eh, upépe, upévare ko he'i pe versículo 10-pe, Gálatas 10-pe he'i, peẽngo he'i la umi umi pende dioses gua'ukuéra pereko akuépe ndaha'éi ajague he'i. Eh, umi oñembopoderóso gua'úvape peẽme, eh, peẽ pe pecelebra chupe la idía he'i, pemosanto ára. Eh, guardáis los días para ellos. Eh, upépe hína. Héẽ, ha la mese-kuéra orekopaite. Héẽ, pe akome San Fulano, San Quintín, San Nambrena, héẽ, ika, a las pinta la me ijarapaitéma, héẽ. Ha hajague? No, ha'e muchas gracias. Héẽ, no, pero kame orekopaite la i, no, pea, pea nde ejapói, no, pea, pea peg̃uarã, pea tal, tal, héẽ, pea San, pea San amóa, San, ha moõpi oĩ la Biblia pegua. No, che ra'a, che disculpa, oiméva ko neñe'ẽvéi che. Oĩ oĩ noñe'ẽvéi che nohenduvéi che programa. Mba'éiko chéngo la verdad nde ha'e peẽme. Ndaha'éi la péicha hína. Eh, meses la itiempopa oĩ he'íngo upépe eh, mañana Gálatas capítulo eh, 4 versículo 10 eh, itiempopa oĩ la pende diose'ikuéra la pende eh, la pende abogadillo-kuéra. Eh, ha las pintas eh, eh, cada año oĩ pe orekopa oĩ iñaniversario namba'éna. Eh, pejehejána umi he'i. Eh, ha akonfia hína el apóstol Pablo pe versículo 11. Amalisia amba'apo reiete pende rehe ra'e, porque pe peho peguevipaitévo lo hína. Eh, bárbaro, o sea. Eh, chéngo eh, arroga asy peẽme he'i el apóstol Pablo, ikatu hag̃uáicha peẽ pejapo ko che ejemplo. Eh, chéngo eh, Aguyjy pende calibre-pe kuri nañembochukoiete, nañembotuichaiete ikatu hag̃uáicha kuri este poro'eri, poro'ofende, pe'aprende hag̃ua ko'ã mba'e, he'i pe versículo 12. Ha peguevipaite jeývo, pehopaite jeývo pende arco lado-cha. Jahejapáma kuri la ko'ã ha peho pe mba'éiko péva pejehána che amigo. No, nde barro. Mba'e aigo? A ver, ñamañami la ñande pregunta. Oĩ, mba'éiko ndaipórimo'ãi. Eharõmi sapaite. Moõ voi la Biblia-pe la ángeles-kuérape ndaja'adorai'arãha. Hag̃ua que sea, hag̃ua que sea. Ah, moõ tiko oĩ ra'e upéva chechami Apocalipsis-pe máichama. Ame tiempo muchacho, ame tiempo muchacho, Apocalipsis 22, moõpa oĩna, eh, 22, 8-pe, jamañami. Eh, yo Juan he'i, eh, che Juan ha'e, che ha'e pe ahendu ha ahecha va'ekue ko'ã mba'e he'i. Ha upéi ahendu rire ha ahecha rire, eh, añesũ, añesũ, eh, aadora hag̃ua upe ánhelpe he'i. Ha este ohechaka che ko'ã mba'épe he'i. Péro ha'e he'i che, no, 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 animo'ãkiti. Eh, pórke che peteĩ ne kamaráda, peteĩ siérvonte aĩ ndeichaguáicha. Eh, eh, che aservía hína umi ne ermanokuéra profétaichante aĩ, he'i che. Eh, a, a, oguarda la palabra ko lívrope oĩva. Eh, che, che hína peteĩ upeichaguánte peteĩ obediente hína. Eh, eguatamína cha. Bárbaro. Sí, che amigo, ha, ha, ha moõita osẽ la ñande ñamyataindýva la ángeles-kuéra, arcángeles, San Miguel, San kepea, San keamóa. Cuidado, ko'ápe el apóstol, máva pe Juan che ra'a, uno de los apóstoles de Yahshua HaMashiach, dice que se le iba, pe, guatamína che ha'e oadoramo'ã he'i Reina Valera-pe, ndaikuaái che ne versión-pe mba'éichapa he'i. Ha he'i chupe la ángel, No, animo'ãketi chupe. No, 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 no. Che aníketi he'i. Ha mba'éicha pio la lo mitã katu otro lado orekopa la idía, omyataindypáva nambrena. Jahechami, moasami chéve Latinoamericana-pe. Latinoamericana, Biblia Latinoamericana pono he'i hikuái hína che ainventáte ha péa. Este 22, 8 Apocalipsis. Biblia Latinoamericana, Biblia Católica, señores. 22, 8. Muy buena. Yo, Juan, vi y oí todo esto. Al terminar las palabras y las visiones, caí a los pies del ángel que me había mostrado todo esto para adorarlo. Mira, Biblia católica, ese compañero. Pero él me dijo, no lo hagas, yo soy un servidor como tú y tus hermanos los profetas y como todos los que escuchan la palabra de este libro. A Dios tiene que adorar. E asírõ. Hura ta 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 ta. Moõva che oñamoingéta la ñane San Miguel Arcángel kuéra. Eh, mba'éva jajapóta ko'ág̃a umi avei. Máigo umi omoinge ñane akãme ra'e. Hecháva hína, mba'eichaitépa javiola la, la palabra de Yahweh. Un propio ángel le dice, no, solamente a Yahweh, chupe nde jaadorarã, animo'ãkete ni ejeivy che renonderãme he'i chupe. Tiracho che a. Socorro che a. Nde oiméva ko'ág̃a ehendúva ko audio remaña la nde altar'ikuéra rehecha la nde santokuéra upe tiracho mba'éiko ajapóta. Héẽ, ndamogue mba'éna ko audio taborráta eliminána. Ka'ay ha Tora Roe Emilio Vázquez ndive iformaleterei. A la pinta che a, qué bárbaro. No mba'e. Alee chupe Biblia católica, alee chupe Biblia israelita, alee chupe Biblia evangélica, entérope he'i la misma cosa. Ha lo mitã katu omyataindy oadora hína, héẽ, ombotuicha hína, omboarete hína, omongorre hína, héẽ, ha jagueyma he'i chupe, aníke, ha que che che celoso, héẽ, aníke, ha la ángel oĩ he'i, aníke. Che amiga ko nota. Che mbovyjára en cuenta la pregunta ikuéragui la San Pedro de San Pablo he'i. San Pedro. Ha claro que sí, eso es idea ahí, claro, pero ese moõta he'i ñande la Biblia-pe la apóstoles kuéra orekoha idea ñande ja ñamongorrerã la ha'anga umía. Moõ he'i. Ha umi tahekami nde San Pedro, hablando de Pedro y Pablo, a ver, péa ndaipóri umíango enseñanza chamigo ndaoĩri a la umía la upévango la añete el apóstol Pablo he'i ñande, upévango he'i peteĩ rudimento, he'i peteĩ costumbre, he'i peteĩ tradición del mundo, he'i peẽngo pehejapáma kuri he'i oĩngo. Ha oĩ mboýiko oĩ pévape. Chamíke ta'e nde la San Pedro mba'épa he'i akue. Héchope oĩ. Pe aikuaa hag̃ua mérõ rembotuichase la ápe la inótape he'i la santokuéra oservi akue la Yahshua-pe si ikatuha la ñambotuicha he'i porque ha'ekuéra si oĩ akue Yahshua-ndi. Ha'arõke chiu, ha'arõke sapaite. Ahechakáma nde la ángel rehegua? No. Ha ko'ág̃a ahechakáta nde la apóstol-kuéra rehegua. Atopárõ. Ah, ok. Hechos capítulo 10. Na'áme hína. Hechos 10, 24. Apóstol Pedro oho guare opredika hag̃ua pe Cornelio, pe centurión romano-pe, allá, pe mburuvicha soldado-kuéra romano-kuéra romandapa. He'i pe versículo 24-pe de capítulo 10. Al otro día entraron en Cesarea y Cornelio los estaba esperando. Máva la Cornelio-pe, aína la pe capitán romano hína allá, mburuvicha. Habiendo convocado a sus parientes y amigos más íntimos, henoimbaite la isocio-kuéra, ipariente ha iñamigo-kuéra más cercano. Oúta peteĩ opredikarã ñande, péa romano hína. Ha'e oreko heta la idiose'ikuéra hína, pero ha'e ojeroviáma la Yahweh-re hína. Ha'e ohejáta hína upéva. Pero de tanto que ha'e oñesũ jepi umi umi diose'ikuéra rovake, umi estatua'ikuéra rovake, de tanto que oñekostumbra ha'e oimo'ã ahí como que péa Yahshua ko oporandúvaicha hína. He'íva hína ko Yahshua santo, ko'ãngo la santo, ko'ãngo ikatu javenera ha ikatu jamboarete he'i. Ha jahechakami jahecha cierto-pa. Ha oiméne ko Cornelio oiméne oimo'ã upéicha ahí aja. Entonces péva ko 10:25-pe he'i, Cuando Pedro entró, salió Cornelio a recibirle y postrándose a sus pies adoró he'i. Uh! Cornelio mba'e la ojapóva, oadora mo'ã che ra'a San Pedro-pe. Héẽ, oñesũ, oñesũ henonderãme he'i. Héẽ. Ha la mba'e he'i kuri, mba'e he'i kuri ñande Yahweh Éxodo capítulo 20 versículo 3, 4, 5 ha oho hese. Aníke he'i, aníke peservi, aníke ni pejeivy hovakéti he'i. Ni peteĩ santo, ni peteĩ ta'anga mavete, solamente che, porque che che celoso. Eh, ha Pedro oikuaa porã upéva, ha omanda, ha'e olee la oikuaa, obediente. Eh, ha péva ko Cornelio oñesũ mo'ãi hovake, no, he'i chupe Pedro. Socorro, he'i chupe, mba'éiko ojehu? Eh, mas Pedro he'i, le levantó diciendo, levántate, pues yo mismo también soy hombre, he'i. Ha mba'e la jajapóva hína la jajeguírõ umi santo'i rovake ñañesũrõ hína ñamyataindy hína. Umívango hombre va'ekue, omanombáma va'ekue. Héẽ, mba'éicha nde hombre upéicha ejapóta? Héẽ, no, he'i chupe, ani adoráti, ani mo'ã embotuicháti. Héẽ, cuando oreko ndaikatúi, noĩri permitido. Solamente, solamente a Elohim Yahweh oĩ ñande orden ja'adora hag̃ua. Ha pa ñañemongetapáma va'ekue. Ndaipói ndetopamo'ãi otro lado la eadora hag̃ua imágenes, eadora hag̃ua este ángeles ni, ni apóstoles-kuérape. Embo'ára hag̃ua umía. No, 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 no. Y no, y no. Ha opa upépe. Eh, aleepaitéma peẽ. La misma cosa, versión católica, eheka, eheka la nde Biblia animo'ã che atransformáti. Mm. Oĩma. Upévare he'i pe el apóstol Pablo peẽngo esclavo va'ekue he'i. Eh. Por naturaleza, esclavo ko'ã pejapo, peiko asyetei. La esclavo ningo oiko asyetei. Héẽ. Oĩ omanda hese ha oreko asy chupe. Ha la nde eadoraiteírõ, nde ejapoiteírõ ko'ã mba'e, ko'ã ta'angakuéra rapykuéri, nde ijesclavo hína. Upéva idemonios oiko hapykuerikuéra hína. Héẽ. Ndeimo'ã ta'anga la ome'ẽva nde hína alguna cosa, pero sin embargo neresẽi misériai. Héẽ. Michĩ'imimi, michĩ'imimi oity nde hína ku héẽ, he'ẽ'imi, he'ẽ'imi hína ha pe nde raha irohápe hína. Héẽ, esclavo hína, neĩ atado, encadenado hína nde umíare. Pero sin embargo ikatu ko'ág̃a osola nde cadena en el nombre de Yahshua HaMashiach. Solamente a Elohim Yahweh, ejiuréna perdón. Oimérõ hína la umi ehomimi la macumbero hechicero kuéra, ejehehamína umi ahí lekaja. Ejehehamína señora, ejehehamína nde kuñataĩ, nde kuimba'e ejapóva hína eho, umíako naiporãi. Umíako atadura nde g̃uarã jeýnte oñeñapytĩvo, ndéko ndejehe jeýnte la ejapóva hína. Eh, demónio ko oiko ko'ã rapykuéri, la demónio ko oexisti. Eh, mba'e retã gua'u la ndoexistíri la demónio ta marã oĩ la macumbero, marã oĩ la brujo, marã oĩ la payesero. Ágo demónio rembiguái. Eh, la ndoexistíri riéngo ndoexistimo'ãi kuri ko'ã. Claro, eh, pehendu ko'ã audio hína, ko'ag̃aite ikatu peñearrepenti. Peho rie la macumbero, peho rie la hechicero, pemyataindy rie la San la Muerte, mba'e peguereko. Pemyaña chupe máso ndojapomo'ãi penderehe mba'eve, pórke che ko'ág̃a aora paitéta penderehe, en el nombre de Yahshua HaMashiach, Padre poderoso, Yahweh che ajerure nde, emo'ãmíkena ko'ã ojedeháta hína ko'ã ombyaíta hína ko'ã iñimahenkuéra orekóva, ko'ã ombyaíta hína pe cruz de Caravaca, ko'ã omombóta hína pe mba'éicha piko ome'ẽ'akue chupe pe hechicero macumbero, umi umi muñeco'i, umi liston'i, umi itavera'i, cadenilla'ikuéra umía. Umi ta'anga'i ome'ẽ'akue chupe umi macumbero, upe ombyaíta hína ha omombóta la isã la muerte umía. Emo'ãmbaitékena chupekuéra, Yahweh querido, ani hag̃uáti umi demónio ipochy ha opoko hesekuéra, tojepotrosapaite umi demónio, toñeñapytĩmbaite, toguevipaite chuikuéra, ha a partir pe ako momento guive topyta libre en el nombre de Yahushua HaMashiach. Tove pe maldición oĩva iñakã'arikuéra ojapo haguére ko'ã mba'e oikuaa'ỹre, tove tojei chupe, tojevorra chugui pe maldición en el nombre de Yahushua HaMashiach. Ha pe Yahshua ojapo haguére pe sacrificio, héẽ, pe huguy oñuhẽ'akue, tove tohupypaite chokua, tomo'ãmbaite chokua, toñesantifika, ha tove torrecibi bendiciones ko'a guive, ha tove toñentregaite ndéve hikuái Yahweh. Eikuaakáke chupekuéra la verdad, ndénte la ndepoderóso ha Yahweh ndaipóri ótro nderehe ipu'aka, nderehénte ore roikotevẽ ha nde ra'y rupínte ore rog̃uahẽ'arã, pórke upéicha Yahshua orembo'e, Nadie viene al Padre sino es por mí. Yo soy el camino, la verdad y la vida, he'i Juan 14, 6-pe. Ha upévare, Padre, ko'ág̃a che ajyure nde, Padre poderoso, ko'ã oñearrepentía ha omombóta ko'ã ta'angakuéra ha ojeheháta hína. Ko'ã nosẽvéi achi'ĩgui tyerakúi mba'asýgui misériagui. Ikatu hag̃uáicha ko'ág̃a okambia la ivida, hechakamína chupekuéra la nde poder. Ndaha'eieteha hína ko'ã estatua'ikuéra gua'u, ko'ã demónio oikóva hapykuerikuéra hína, oñapytĩmba oliapa chupekuéra hína, oreko ñeñapytĩmbýpe chupekuéra ko'ág̃a tove umi alambre de púaicha umi cadena umi oñeñapytĩmba hesekuéra tove tosopaite, ysypóicha ojeliapa hesekuéra hína umi mba'asy vaieta, tove tosẽmbaite pe ho'okuágui pe anzuéloicha oñengachapa hesekuéra umi mba'asy, tove tove toguepaite, to'apaite toikopa chupekuéra tanimbu ha ko'ã topyta libre en el nombre de Yehoshua HaMashiach. Amén ha amén. Pe rehendu rire ko oración ha reobedecéramo ha remombopáramo umi porquería reru akue la nde oñeme'ẽ akue ha ejerovia hína ndaha'éi ajaguére hína, nda peteĩ mba'e ne neikotevẽi. Mba'e he'i ñande Juan capítulo 4? Héẽ, ha pe kuña ndi oñemongeta guare Yahshua HaMashiach. Héẽ, Yahweh oheka he'i adoradores en espíritu y en verdad. Ñande nañaikotevẽi mba'evete. ni peteĩ tataindy, ni peteĩ fósforo ndajagastamo'ãi libre. Héẽ, ha'e ndoúi ñanembogataka hag̃ua mba'evete ja'adora hag̃ua chupe. Héẽ, ha'e umichagua la oheka hína he'i. Héẽ, ore he'i, péve he'i Juan capítulo 4 versículo 23-pe he'i Yahshua HaMashiach, Mas la hora viene y ahora es cuando los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad, porque también el Padre tales adoradores busca que lo adoren. El Padre nereka nde hína eadora hag̃ua chupe en espíritu y en verdad. Neikotevẽ ni peteĩ ta'anga, neikotevẽ ni peteĩ pajesero macumbero, nde neikotevẽ peteĩ abogado, nde solamente reko un abogado ha un poderoso, un superpoderoso, un todopoderoso reko que se llama Yahweh ha peteĩ abogado ha'e ita'ýra ointercedea nde rehe. Upéva he'i hína Timoteo 2.5-pe he'i ñande hína que ha'énteha la ñane intercesor ha ñande abogado. Así es que aníke tiryke'ykuéra jadudáti, ñamombopáke umi porquería japyta libre. Pejapose la prueba, pejapose la prueba, pecheroviávio la ha'éa ha perovia hag̃ua pejapomi, ani pekyhyjéti ha pehecháta oñepyrũta ochororo la bendición ha pépe peñepyrũta peheka la Yahweh-pe ha peikuaáta mávapa ha'e. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua. Maymáva ojapóva penendie ko tembiapo ko tedia, Roy Emilio Vázquez ojedespedi pendehegui ha'évo peẽme jajotopa jeýta vokoieténte ko ñande programa ha'éva hína. Ka'ay ha Torá. Shalom.